Айыы таҥара айбыт аан ийэ дайдыбытыгар 8 ый тухары адаҕайан турбут амырыын тымныы ахсаан барда. Саха киһи барахсан саахалбыт ааһан, саргыбыт салаллан, санаабыт көнөн, үрүҥ күнү көрдөрбүт үрүҥ аар тойону өйдүөтүбүт, аан дайдына харахтаппыт айыы тойону санаатыбыт. Ол санаам махтанан, аан маҥнай улуу тунах саҕана туҥуй ыһыаҕынан туомнанныбыт, эҕэрдэ элбиирин саҕана эбир ыһыаҕын элбэттибит, кэскил кэҥиирин саҕана дэлэй ыһыаҕын дэбэлэттибит. Кэтит чэчири кэчигирэччи астыбыт, симэхтээх сири иһиттэри сиэллээх ситии быанан сиэттиһиннэри ситимнии ыйаатыбыт. Кэчигирэс хойуулаах кэриэн айаҕы кэскиллээн кэккэлэттибит, айхаллаах түһүлгэ тохору аҕыстыы сыттыктаах араҕас сандалыларга амтаннаах аһы адьырыччы таттыбыт. Ыам бырдаҕын курдук ыччат билэ дьон ыҥырыыны истэн ыһыахха тэриллэн кэллибит. Оҥоойу кумаар курдук оҕо эдэр дьон угуйууну истэн оонньууга туола түстүбүт. Нэһилиэк-нэһилиэк бэттэрэ кэллибит, улуус-улуус ньургуттара муннубут, дойду-дойду туйгуттара туоллубут. Сайын барахсан. Бу көстөр күөх сайын эргиллэн далбарай чыычаах туйаара ыллыыр. Дьикти кэмигэр мустан кэлэммит, уолан дьон уйан сүрэхпит тоҕо өрүкүйбэт буолуой? Тулаҥ барыта чэгиэн чэбдик, сибиэһэй салгынынан дуоһуйа тыыннаҕына, бу дэлэгэйин, киэҥин-куоҥун, сырдыгын, ырааһын 90 ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ Дьол Алексей Алексеевич Кулаковскай аатынан Дьохсоҕон орто оскуолатын директора Василиса Даниловна Петрова. Дьохсоҕон нэһилиэгэ тыа сирин түөлбэтин аҕа баһылыга Петр Егорович Захаров. Силэллэн, тэлэллэн биэриэҕиҥ, күөх ньаассын олбохто ууруоҕуҥ, үөрэ-көтө, уруйдуу көрсүөҕүҥ, улуу убайбыт Өксөкүлээх удьуордарын. Приглашаем наших почетных гостей, потомков Алексея Елисеевича Кулаковского. Рива Рясовна Кулаковская, отличник просвещения Российской Федерации, почетный ветеран системы образования Республики Саха-Якутия, почетный гражданин Татинского улуса, ветеран труда. Гаврил Гаврилевич Дарбасов, заслуженный работник, отличник здравоохранения Республики Саха-Якутия. Дарбасов Александр Гаврилевич. Дочь Дарбасова Мария Гаврилевна, руководитель филиала Центр занятости населения Татинского улуса. Дарбасова Анастасия Григорьевна. Кулаковская Мария Семеновна. Кулаковская Варвара Атосовна. Яковлева Клара Трифоновна. Порядина Валентина Васильевна. Порядин Николай Николаевич. Романов Леонид Павлович. Кулаковский Георгий Петрович. Герасимов Айсен Федорович. Герасимова Александра Дмитриевна. Представители Дома дружбы народов имени Алексея Елисеевича Кулаковского. Народный ансамбль эстрадного танца «Сюрприз». Руководитель Егорова Екатерина Евгеньевна. Город Якутск. Средняя общеобразовательная школа номер 13, город Якутск. Руководитель Малонова Агафья Семеновна. Представители культуры малочисленных народов Севера ансамбль «Киркилен». Руководитель Куличкина Анастасия Еремеевна. Молодежная ассамблея народов Республики Саха-Якутия. Северо-Восточный федеральный университет имени Максима Кировича Амосова. Анабарский улус. Вилюйский улус. Устьянский улус. Татинский лицей. Устатинская средняя школа. Ытык-Күөлская школа номер 1. Чеченавская средняя школа. Сахабыт сирин инники кэскилин түстүүр кэнчээри ыччаты иитэр-үөрэтэр дьоһун-мааны Өксүкүлээх Өлөксөй аатынан Дьохсоҕон орто оскуола саадын оҕолоро бары үлэһиттэрэ. Ысыах собирает друзей разных национальностей диэн Российскай Федерация гранын хаһаайыттарын үөрэ-көтө көрсүөҕүн. Улуус улуустан мустубут бөҕө мөссүөннээх, күүстээх көрүҥнээх, ситэри киэптээх, сымсаҕай быһыылаах, хапсаҕай харалаах, тирэхтээх тилэхтээх, уолан бэртэрин, эрчимнээх эр дьоннору, сибэкки курдук бэйэлээх, кулуһун курдук уҥуохтаах, ньургуһун курдук ньурулдаспыт, күн курдук күлүмүрдэспит, кынтаспыт кэрэ кыргыттары ыҥырыылаах ыалдьыттарбытын өрөспүүбүлүкэбит араас муннугуттан кэлбит агро оскуолалар бэрэстэбиитэллэрин Ытык дьохсоҕоммут олохтоохторо, бар дьоммут, күндү ыалдьыттар! Бу бэйэлээх ийэ сирбит чэлгийэ симэнэн турдаҕына, бу бэйэлээх күөх халлааммыт күлүмүрдүүр урсунуттан күөрэгэй барахсан көҥүллүк ыллыыр ырыата сүргэни көтөҕөн, иһиллэ-кутулла турдаҕына, саха киһитин үгэһинэн улуу биир дойдулаахпыт айар тыл аҕата саха литературатын төрүттээччи, былыргы олох чинчиһитэ, бөлүһүөк Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 сылыгар аналлаах өрөспүүбүлүкэтээҕи ыһыах ыһан, оонньуу тэрийэн, уйгу түһэрэн эрдэхпит үчүгэйин. Күн дьоно Үрдүк мэҥэ халлаан үрүҥ тыыннаах тоҕус үтүө айыыларыгар Аан ийэ дойду аламаҕай иччилэригэр алгыстаах тылын тиэрдэ, бар дьонун баараҕай баҕа санааларын көрдөһөр күттүөннээх саҥаларын кута-сүрэ буолан тоҕус туруйа уол, сэттэ кыталык кыыс арылдьыттанан аарыма алгысчыт айгыстан аарыгыран иһэр. Күндү доҕоттор, ыһыах дьоно, чуумпура түһүҥ, иһийэн истиҥ. Ыһыах ытык түгэнэ, кэрэ күммүт кэтэһиилээх кэрдииһэ үүнэн, үрдээн, тоҕоостоох түгэнэ туругураан тиийэн кэллэ. Настала пора древнего таинства. Настал час благословения у девяти верхних божеств Айы во главе с белым Создателем, Господином Үрүн Артойоном, счастья и благополучия, здоровья и удачи. Алгыс – это молитвенное обращение к духам и богам. Во время алгыса принято вторить ритуальным возгласом алгысчыта. Во время обряда просим соблюдать тишину и покой. Дойдубар айыллан үөскэбит Арҕаһыттан тэһииннээх, аһыныгас санаалаах Айыы Дьөһөгөй оҕолоро, көхсүттэн көнтөстөөх, көмүскэс санаалаах күн өркөн дьонноро, урааҥхай саха удьуордара. Бүгүн таалар налыы хонуулаах, талбан арын талахтаах, ыллыыр ымыр чыычаахтаах, ырыаһыт ыллам дьоннордоох, Таатта биир үтүө мааны сиригэр дьоһуннар дьоһун дьоннордоох дьохсоҕоммут нэһилиэгэр ыһыах ыһар ытык мааны күммүтүгэр үөһээ үрдүк айыыларбытыттан үҥэн сүттэн көрдөһөн барҕа махтал тылларбытын эттэхпит буолуохтун. Үрдүк мэҥэ халлаан үөһээ өттүгэр үрүттээх, үрдүгэр олохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үүс аас бэйэлээх, үүттээх таас олбохтоох, үрүҥ аар тойонуом. Күн аайы күлэн-үөрэн тахсар, күн оҕолоругар күүһү-уоҕу биэрэр күн түбэй хотунуом. Орто дойду нэһиги олохтообуккут буолла. Бүгүҥҥү үтүө мааны күҥҥэ үрүҥ аар тойоммутугар, күн түбэй хотуммутугар махтал, таптал, эрэл тылларын эттэхпит буолуохтун. Ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах, орто туруу бараан дойдуну Чыҥыс хаан Одун хаан оҥорсубуккут буоллаах. Иннинэн сирэйдээх, икки атахтаах эһиги үрдүк ааккытыгар махтал, таптал тылларын эттэхпит буолуохтун. Хас биирдии бэйэбит дьылҕа хаантан ыйаахтанан, таҥха хаантан таҥхаланан, билгэ хаантан билгэлэнэн бу орто туруу бараан дойдуга олохсуйан олорбутугар дьылҕа хаан, билгэ хаан, таҥха хаан айыыларбытыгар махтал, таптал, эрэл тылларын эттэхпит буолуохтун. Орто туруу бараан дойдуга этиҥинэн этэн, чаҕылханнан чаҕылытан, ардаҕын түһэрэн, отпутун-маспытын угуттаан, сирбитин сиэлэрэ сибэккинэн симээн, биһиги бу орто дойдуга олорор олохпутун оҥорсор сүн дьааһын тойоҥҥо барҕа махтал тылларбытын эттэхпит буолуохтун. Хас биирдии бэйэбит үөрэх ылан, үөрэх ыламмыт, үөрэхтэнэммит, бу орто дойдуга олохпутун оҥостономмут, үлэлээн-хамсаан этэҥҥэ олорорбутугар, улуу суорун тойоммутугар махтал, таптал, эрэл тылларын эттэхпит буолуохтун. Хас биирдибит күүстээх санаалаах, хорсун санаалаах үрдүктэн үрдүккэ тардыһан, улуу хотой курдук үөһээттэн үрдүктэн кэрэттэн кэрэни түстүүрбүт иһин, хотой айыыбытыгар махтал, таптал эрэл тылларын эттэхпит буолуохтун. Сири кытта ситимниир, үйэбит тухары биһигини көрөн-истэн олорор Күрүө Дьөһөгөй ала-мулахсын хотун баар буолан, үрүҥ илгэнэн үрүлүйэн, арыынан тыалан аллан, аан таҥнаан олорорбутугар Күрүө Дьөһөгөй ала-мулахсын хотуммутугар бүгүҥҥү күҥҥэ махтал, таптал тылларын эттэхпит буолуохтун. Хас биирбитин көрөн-истэн, хараһыйан, харыстаан, күрүөлээн-хаһаалаан, көрөн-истэн олороругар иэйэхсит ийэбитигэр махтал, таптал, эрэл тылларын эттэхпит буолуохтун. Хас биирдии дьиэҕэ тапталы киллэрэр, или-эйэни киллэрэр, имэҥи киллэрэр, үтүө санаалаах аньыыһыт саҥаспытыгар Бу күҥҥэ махтал, таптал тылларын эттэхпит буолуохтун. Үөһээ үрдүк айыыларбыт баар буолан орто дойду оҥоһуллан, бу орто туруу бараан дойдугар хаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айыы дьонноро, көхсүттэн тэһииннээх көмүскэ санаалаах күнүргэн дьонноро этэҥҥэ олорорбутугар, үрдүк айыыларбытыгар өссө төгүл махтал, таптал тылларын эттэхпит буолуохтун. Дьэ доҕотторуом, аҕыс ыйдаах аам-даам тымныыны ааһа түһэммитигэр, тоҕус ыйдаах томороон тымныыны туоруурбутугар аал уоппут барахсан баар буолан сылаас илиитинэн имэрийэн, көхсүн сылааһын онугуттаан этэҥҥэ олорорбутугар, бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр үрдүк айыыларбытыттан көрдөһөн, өбүгэбит үгэһинэн, саха дьон сиэринэн, аал уоппутун оттунан, сирбит-дойдубут иччилэригэр анаан-минээн астаан аҕалбыт арыылаах саламааппытынан, алаадьыбытынан айах тутан аһаттахпыт буолуохтун. Аалыытын иччитэ Хасан Тэмиэрийэ, Бырдьа Бытык, Кыырык Төбө, Сааҕыыр Чанчык, Чүүччүк Уламан, Аан Уххан Тойон Эһэкээн. Бу үөһээ туттар кэнтигим, аллараа туттар кэҥэрдиим, маҥан сылгы сиэринэн сыт таһааран, күөмэй тутан эрэбин. Туох туһуттан көрдөһөн-ааттаһан эрэр диэтэргит, бүгүҥҥү үүммүт бүтэй маҕан күҥҥэ дьоһун-мааны дьохсоҕон сиригэр Улуу убайбыт Өксөкөлөөх Өлөксөй 145 сылын көрсөр үөрүүлээх үтүө мааны ыһыахпытыгар ыраахтан-чугастан ыҥырыллан кэлбит ытык мааны ыалдьыттарбытыгар, үтүө кэрэ кэрэчээн оҕолорбутугар анаан-минээн үөрэр-көтөн ыһыах күнэ этэҥҥэ аастын диэн, биһиги үөрүүбүтүн тэбис-тэҥҥэ үөр-көт диэн көрдөһөн-ааттаһан, анаан-минээн астаан аҕалбыт арыылаах саламааппытынан, алаадьыбытынан айах тутан аһатан эрэбит. Аһаа, сырхаа, асхарый, бэттэх көрөн мичик күн, антах көрөн күлүм аллай. Аан дойду иччитэ, аан алахчыны бөхөтүнүөм, эн баар буолаҥҥын, орто дойдуну көрөҥҥүн, этэҥҥэ бу орто дойдуга олорбутугар бүгүҥҥү үтүө мааны күҥҥэр оҕолорун диэки үтүө хараххынан көрүй даа диэн көрдөһөн ааттаһан арыылаах саламаатынан, алаадьынан айах туттубут. Аһаа, сырхаа, бэттэх көрөн мичик күн, антах көрөн күлүм аллайын. Сир түннүктэрэ улуу кырдьаҕастарыам, көмүскэ санаалаах хотун эдьиийдэриэм, Эһиги баар буолаҥҥыт кэллин кэнчээри чаппыты кэскилэ түстэнэ турарыгар, бүгүҥҥү үтүө күммүтүгэр үөрэн-көтөн тураммыт, ытык-мааны ыһыах күн ыһар күммүтүгэр биһигини кытта бииргэ буолаҥҥыт тэҥҥэ сылдьын диэн көрдөһөн ааттаһан, биһиги үөрүүбүтүн тэҥҥэ үрдэстин диэн арыылаах саламаатынан, алаадьынан айах тутан аһатан эрэбит. Аһааҥ, сырхааҥ, асхарыйын, бэттэх көрөн мичик гынын, антах көрөн күлүм аллайан. Бу ыһыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуллубут Таатта бөхөтүнуом. Эн баар буолаҥҥын биһиги бу улуу дойдубутугар үтүө дьоннор, улуу суруйааччылар төрөөн-үөскээн ааспыт түөлбэлэригэр олохсуйан олорбутуттан үөрэн-көтөн тураммыт, бу кэлэр кэнчээри ыччаппыт даҕаны кэнники кэмнэргэ үтүө дьонно булан үөскээн-төрөөн таҕыстыннар диэн, эһи баар буолаҥҥыт эһиги сылаас уугутун ыймахтаан, сөрүүн уутугар суунан-тараанан этэҥҥэ сылдьан, күөх куллах оҕонньор баар буолан, көмүс хатырыктааххытын бултаан-алтаан, көтөр кынаттааххытыгар бултаан этэҥҥэ олорорбутугар, үөрэн-көтөн бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр биһиги үөрүүбүтүн тэҥҥэ үллэстин диэн көрдөһөн ааттаһан, айах тутан аһатан эрэбит. Аһаан, сырхаан, аскарыйын. Баай хара тыын иччитэ барыылаах баай байанайын барар кэскил баар буолаҥҥын, биһиги баай хара тыабытыгар кыһыннары-сайыннары бултаан-алтаан сир астааммыт, оҕобутун уубуту тэҥҥэ аһатан олорорбутугар махтанан, бүгүҥҥү түөкүммүтүгэр биһиги үөрүүбүтүн тэҥҥэллэстин диэн көрдөһөн ааттаһан, анаан аҕалбыт арыылаах саламааппытынан айах тутан аһатан эрэбит. Аһаан, үөрүн-көтүн, бэттэх көрөн мичик гынын, антах көрөн күлүн аллайын. Дьэ, айаммыт суолбут аартыктарбыт иччилэрэ баар буоланнар, ыраахтан-чугастан бүгүн ытык мааны дьоннорбут айаннаан кэлэннэр, этэҥҥэ сылдьалларыгар оһолу-моһолу туоратаҥҥын, этэҥҥэ бу күннэр аастыннар диэн көрдөһөн ааттаһан, айаммыт суолбут аартыктарбыт иччилэригэр анаан-минээн айах тутан аһаттахпыт буоллун. Үөрүҥ-көтүҥ, күлүм аллайын, мичик аллайын. Дьэ, аны даҕаны ааттаабакка хаалбыт атын иччилэрбит биһигини кытта бары бүгүн бүүс-бүтүн бииргэ буолун диэн көрдөһөн ааттаһан биир иһиттэн бара үһүө курдук сананан аһаан диэммит анаан-минаан ардахтаах ас үрдүнэн айах тутан эрэбит. Күөх уотунан күндүлээн эрэбит, аал уотунан аһатан эрэбит. Аһаан, сырхаан, асхарыйыҥ, үөрүҥ-көтүн, күлүм аллайын, мичик аллайын. Дьэ, бүгүҥҥү күөмааны күммүтүгэр бу ыһыах ыһар сирбитигэр ытык дьоннор кэлэммит, манна ыһыах ыһар маанылаах күммүтүгэр сирбит дойдубут иччилэрэ үөрдүннэр-көттүннэр, биһигини кытта бииргэ сырыттыннар диэн көрдөһөн ааттаһан, сирим-дойдум иччилэрин эрэкэ-дьэрэкэ олорон, уоттаах кымыһынан утахтарын ханнардахпыт буолуохтун. Уруй буоллун! Туску буоллун! Уруй буоллун! Айхал буоллун! Дьэ, уонна дьоммо сэргэлэр хоммут уоспун хоҥуннаран, өрөөбүт уоспун өһүлэн, алгыс тойугун түһэрдэҕим буолуохтун дуу. Саргылаах үҥүүтүгэр саргыгыт түстэнэ турдун диэммин өрдөх айыылартан көрдөһөммүн алгыс тылын анатаһыам буолуохтун төрүр оҕоһут тыл Итэр сөһүгүт күргөдэнин кэлэр кэнсэри ыччаттар бүт кэскиллэрэ түстэнэ туруохтун сөптө үйэ тухары ситэ-хото олохтонун аҕыс үйэ тухары айгырабат алгыстанын тоҕус үйэ тухары толору дьоллоох олохтонун Орой буоллун айхал буолуохтун. Уруй айхал! Айхал Мишель! Уруй Туско! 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 Махтал болсун. Саха норуота былыр-былыргаттан ол өрдөөҕү өбүгэлэрбит саҕаттан күрүө дьөһөгөйгө сүгүрүйэр үтүө үгэстээхпит. Бу үтүө үгэспит сиэрин ситэрэн, туомун толорон, үрүмэччи маҕан дьөһөгөйбүт оҕотун киллэрэрбитигэр көрдөһөбүт. Онлайн үтүгэн оройгор олохтоох, чараас чабырхайдаах, халлаҕар кулгаахтаах, нэрим сиэллээх, намылхай кутуруктаах, ласпаҕар самыылаах, таҥара бэлиэлээх, күөт атахтаах түөрэм тумайахтааҕым, күрүө дьөһөгөй тойонуом, кымыстаах чорооммутун тосхойдохпут буолуохтун, сүһүү-сүһүү муҥунан сыспай сиэллээхпит сырыстын диэн алҕаатаҕым буоллун. Уруй туску! Уруй айхал! Айхан Мишель! Саргылаах ыһыаҕын айыы тылынан арчыламмыт саамал кымыһын үрүҥ илгэтин үрдүн охторор үтүө күммүт үүннэ. Кырылыы күүннэр кыдьымахтаах кымыс айыы тыынынан арчыланар түгэнэ кэллэ. Дорогие гости, по традиции и преданию народа Саха, для выполнения священного обряда кумысопития первым на национальном празднике Ысыах наполненный кумысом главный чорон Керен Аяк преподносится главе рода, устроителю Тюсюльге, а также почетным гостям праздника. Үрдүк Өндөл манан халлаан олохтоох үтүө ыларбыт. Орто туруу бараан дойдуга олох олохсуйдун диэн анаан-минээн ыытаҥҥыт көхсүттэн көнтөстөөх көмүскэ санаалаах күн өркөн ууһун арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгар санаалаах айыы хаан аймаҕын урааҥхай саханы көрө-истэ арчылыы араҥаччылыы олороргутугар махтал буоллун. Орто туруу бараан дойдубутугар, олорор олохпутугар күннэтэ көрсөр күчүмэҕэй күннэрбитигэр, үөрэр-көтөр, уруйдуур, өрөгөйдүүр кэмнэрбитигэр биһигитини кытта куруук мэлдьи аттыбытыгар баар буолар сирбит дойдубут иччилэригэр уруй махтал буоллун! Үс саха үөскүөн, түөс саха төрөөн, биһиги ытык сир түннүгэт кырдьаҕастарбытыгар өрүү биһиги саха дьоно хай-хат диэн оччотооҕу кэмтэн баччаҥларгыллы уонна кэлэр инники олохпутугар кэтит кэскилбит кэҥиирин туһугар үгүс үтүмэн үөрүүлээх күннэнэрбитигэр уһун уйгулаах олохтонорбутугар салгыбат сал саргылаах саастанарбытыгар дук да хахха буоларгытыгар өркөн өйбүтүгэр өйөбэргитигэр сатабылбытыгар сатабылы талба талаанынан дьоҕурунан биһигитин туһайаргытыгар махтал буоллун. Дьэ, дьонум сэргэм барахсаттар, ыһыахпыт ытык-мааны ыҥырыылаах ыалдьыттара, алгыстаах кымыһы үрдүн охтордоҕум буолуохтун. Уруй тускул! Уруй тускул! Те араҕас сөлөгөй кэлэр түһэр. Молодецтар. Ол илгэ быйаҥ бэлиэтэ оччоҕо кымыс испит киһи өйө-санаата ырааһырар, этэ-сиинэ чэбдигирэр, көрүүтэ кэҥиир. Үс саха үөскүөҕүттэн, түөрт саха төрүөҕүттэн, төрүппүтүн төлкөлөөбүт, кэскилбитин кэрэһэлээбит, саха саарын ийэ хотун албанаатын айхалланнын, алгыс тылын арчыланан, аймах дьоннуун аргыстастын. Улуу дуолан бухатыырдаах укулааппыт уруйданнын, олоҥхоттон улаҕалаах олох күн-түүн сайда турдун. Урааҥхайдыы тыллаах өстөөх ууһаан өссө тэнийдин. Уруу аймах бииргэ түмсэн тулуурдаахтык туругурдун. Чороон айах чуугуйда, кэриэн айах кэккэлээтэ, ымыйабыт ыалласта, матааччахпыт баарылаата. Эбир хамыйах эҥэрдэстэ, улаан сылгыбыт уйгуланна, кэрэ биэбит кэһиилэннэ, кытыт биэбит кымыстанна. Тураҕас биэбит тутулунна, кэрэ биэбит кэһиилэннэ. Уруй, уруй, уруй! Заветный кумыс окреплен, духом хозяином земли преподнесен. И пусть благословенный напиток Богом разливается словно река, пусть утолит жажду старца и юнца. Сири иһиттэртэн сибиин кымыһы сиэллээх удьаанан симиир аайы сэмсээтибит. Уохтаах кымыһы ойуулаах удьаанан уһаат аайы куттубут. Көйөргө кымыһы көҕүйөр-көҕүйөр аайы күүгүнэччи куттубут. Чороон чорохой аайы толордубут. Мааччах аайы бааҕынаттыбыт. Хараҥалаабыт анды сымыытын курдук араҕас арыынан арылыччы арыылаатыбыт. Аар тойон аҕабыт, ытык мааны кырдьаҕаспыт, айах үрдүн охтор диэн ааттаһан туран аһатабыт. Ыһыах ытык мааны ыалдьыттара, күндү бар дьоммут. Ытык ыһыах аһыллыытын сиэрэ ситтэ, туома туолла. Сэттэ айыы сэлэлиир, аҕыс айыы аарыгырар айылгылаах ыһыаҕын айхалынан арыйдахпыт буоллун. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах Дьохсоҕон нэһилиэгин дьоһун мааны дьоно-сэргэтэ үтүө күнүнэн ытыктабыллаах ыраахтан чугастан кэлбит ытык мааны ыалдьыттар Здравствуйте, уважаемые гости национального праздника Ысыах на благословенной Таттинской Лексогонской земле. Биһиги өбүгэлэрбит урааҥхай сахалар чахчы даҕаны былыр-былыргыттан уһун тоһуттар тымныылаах кыһыммытын этэҥҥэ туораан, самаан сайыммыт ситэн илигилээн кэллэҕинэ, үөрэ-көтө түмсэммит бу курдук Күөхтүүр кэрэ кырдалбытын, кырлыы кынньыбыт, кытыт биэ кымыһынан, күндүлээн, ал уоппут иччитин, арылаах алаадьынан, халамаатынан айах тутан, ал уоппут иччитигэр, үрдүкү үрүҥ айыыларбытыгар, сирбит уоппут иччилэригэр, үгүрү-үгүрү буолан, үгэн, үктээн туран көрдөһөбүт, Ааттаһабыт, барыта тэҥҥэ буоллун диэн, бары доруобайдык сылдьыаххайын диэн, үрүҥ тунах ыһыахпыт үчүгэйдик бардын диэн, уонна бу үүммүт самаан сайыммыт илгэлээх буоллун диэн, быйаҥнаах буоллун диэн, оппут, сирбит аһа уонна биһи кэнники сахалар бары оҕуруотчут буоллубут, оҕуруоппут аһа үүннүн диэн көрдөһөбүт. Бу Дьохсоҕон ытык сиригэр алгыс наһаа үчүгдүк түстэ. Алгыһы биһи бары киэн туттар, ытыктыыр, астынар, таптыыр киһибит. Оройуон, республика бастыҥ алгысчыта, оройуон республика бастыҥ олоҥхоһута Афанасий Николаевич наһаа үчүгдүк түһэрдэ. Биһи сиэр быһыытынан, үгэс быһыытынан алгыс баһа ыалыннын диибит. Барыта туругурдун, олоххо киирдин диибит. Оттон кыдьык даҕаны өссүбэтэхпит номнуо үс сыл буолла. Тоҕотун билэҕит, ити ыарахан ыарыы бу икки сыл быһа аан дойду үрдүнэн бүрүүкээн, хам тутан, ханна да быктарбакка, көрүһүннэрбэккэ, дьэ кэнники үмүрүйбүт курдук буолла гынан баран син биир аттыбытыгар баар. Биһи оттон сир быһыытынан этэллэрин курдук ханнык баар ыарыыга ытыктабыллаахтык сыһыаннаһабыт, алгысчыт эппитин курдук дьаҥ-дьаһах дьалбарыйдын, кэлбэтин, арыан дьоннорбутун кырдьык илдьэ барда, букатыннаахтык. Онон бу үөрбүччэ-көппүччэ биһиги таатталар киэн туттар киһибит, саха уус-уран литературатын төрүттээччи, бөлөһүк, өтө көрөөччү, Өксөкүлээх Өлөксөйбүт биһини түмтэ араас омугу Ытык Таатта иһиригэр Өксөкүлээх Өлөксөй туһунан миэхэ бу туран нуучча улуу суруйааччыта Владимир Солоухин эппит этиитэ киирэр бурдук диэн тугу өйдүүрбүнэн Так он же Өксөкүлээх, великий поэт. И не только для якутов. А вообще, посмотрите годы написания его произведений, поэм. 1907, 1909, 1912 года. В те года, в те времена написать такие произведения это вообще немыслимо. Вы якуты. Почему вы его прячете от белого света? Почему где Почему его никто не знает? Где его книги? Солоухин. Онну курдук урукку кэрдиис кэмнэргэ биир идеология кэмигэр чахчы даҕаны хааччахтанарын ааһан айымньыларын хуохыммыт, уоттаабыт ыарахан кэрдиис кэмнэрэ ыһыллара бааллар этэ. Биһиги саха хаан аймах дириҥник махтаныахпытын наада бастакы президеммитигэр Михаил Ефимовичка. Кини отучча сыллааҕыта Өксөкүлээх государственнай премиятын олохтоон турар. Ону биһи өйдүүбүт, махталлаах таатталар бастакы Өксөкүлээх аатынан государственнай премия лауреатынан буолбута Георгий Прокопьевич Башарин. Бэйэтин доруобуйатын, бэйэтин туох баар билиитин-көрүүтүн бу биһиги, да биһиги диэн буолла. Сахалар бары киэн туттар үс реалист, кырдатааччы уһуйааччылар һырдык ааттар дьонноругар Өксөкүлээххэ, Алампаҕа, Николай Нестроевка хайдах курдук кини үлэлэһэн, эттэһэн бу реабилитациялаппытай. Михаил Петрович киниэхэ бастакы нүөмэрдээх Өксөкүлээх бастакы государственнай лауреатын государственнай премия бастакы нүөмэрдээх дастабырыанньаттан знагын туттаран турар. Михаил Петрович Николаев 2002 сылы Өксөкүлээх сылынан республика биллэрэн турар. Өксөкүлээх 125 сыллааҕын үбүлүөйүн ЮНЕСКО-ҕа бэлиэтээн тураллар. Аан дойду бүтүннүүтэ. Өксөкүлээх ити сылыгар Саха сиригэр ханна даҕаны духовность академиятын тэрийбитэ Михаил Ефимович. Саха театра да улахан реконструкцияны барбыта. Онтон да атын улахан Саха Республика Өксөкүлээҕи билиитигэр, Өксөкүлээх айымньылара дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийиитигэр наһаа улахан дьайыылаах, пууннардаах укааһа үлэлии турар билигин даҕаны. Онно күндү доҕоттор, үһэл баайпакка биһиги Ил Дархаммытыгар Айсен Сергеевич Николаевка ис сүрэхтэн махтанабыт. Ыам ыйын бүтүүтэ наһаа улахан дьаһал таһаарбыта. О пятилетии Алексея Алексеевича Кулаковского, Өксөкүлээх Өлөксөй диэн. 5 сыл. Бу мин өйдүүрбүнэн историктар, литературоведтар, архивистар өйдүүллэринэн 5 сыллаах биир киһиэхэ анаммыт инник улахан дьаһал тахха илик. Ити биһиэхэ таатталарга эрэ буолбакка, саха хаан аймахха эрэ буолбакка, Саха Республикатын олохтоохторугар, вообще Россияҕа даҕаны да улахан улахан туох улахан өй-санаа уларыйыытыгар эттэ. Өксөкүлээх туһунан кини айымньыларынан, кини тыынынан тыынынан норуот олоруутугар наһаа улахан туһалаах дьаһал. Билигин билигин ити туох бу оргкомитет боппуруоһугар биһиги республика хаалтатын кытары үлэлэһэ дьабыт оргкомитеттан улахан тутулуктаах уонна бу 5 сылга биһиги дьэ тан таатталар диэбэппин Өксөкүлээх диэн тааттар туга буолбатах нууччалыы эттэххэ достояниета тааттар киэн туттуута буолбатах бу бороҥ сирэйдээх босхо хоодьуктаах урааҥхай аҕа бүтүннүүтүн киэн туттуута. Михаил Ефимович этэрин курдук маннык дьоннор